Qua, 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 dovevo andare? Fabia Allora, contesti, palazzone, e ovviamente c'è uno con l'arma e io non ho l'arma, amore Niente, sono morta, piccola Ah, ok, pensavo di essere puntata, mamma mia, il Clutch di Martina, mamma mia Ma guarda che c'è il pompa qua nella vending Nella vending, eh, io ho zero armi No, no, non hai capito, io sono andata nel palazzone Ho visto, anche solo, non so Godo come un riccio appena nato da pacore Regalizziamo bene io Marti, vediamo quando, e via No, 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 no Full demon, full demon, scudone, in tutta tranquillità Non capisco se è arrestato No, non è arrestato Lancia le luccele Vuole tentare il resto dopo aver lanciato le luccele, mi sa che è un f***one e builda pure in legno Martina versus bot Prego Rollalo Oh, scappa però, eh Ha leftato Ah, non ha leftato Dai, questo qua mo' push Sì, mo' push Dimmi se li vedi Però non li vedo Non ce la fai, checchina Occhio che tra poco esplode Niente, non posso restarla, ragazzi, è assurdo No, tra poco si chiude, scusa Ma non è un problema, non è un problema Vieni qua Fatteli nel camion, dimmi Vieni Ah, in realtà non devi neanche farti No, ci aspettano Scendi, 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 scendi Vieni qua Vieni Tu vuoi fare, vuoi giocare, eh Sì, vieni Sì, si spara Minchia la save, dove c***o è? Da un lato l'avrei lasciati andare, però No, no, no Li stanno griffando anche gli altri Godo Gli sta bene Holda, no? E ora devono morire Al più metteranno un pad Davanti, attenta, attenta Copriti, copriti, amore Vieni, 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 vieni Non è stato noccato, amore Senta, ha caccato Sarebbe da fare questa ora, però, amore Eh, amore, ma c'è il team sopra È noccato l'altro Amore, sei one shot, però, amore Anche davanti, qua, o si è spaccato un po' da casa Eh no, vedi che c'è un team Due tipi Mazza, roba varia Oggi demoniaca Oggi demoniaca Oh non! Oh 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 No no, no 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 Oh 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 140 di mazza che c'è non avanza mamma mia spaz godo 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 il gioco ha detto non l'hai potuto lutare te lo richiamo indietro il gioco è stato leale dai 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 eh lo so come il game questo è da canale dai basta porco porco eh non posso dirlo mamma mia che danni importanti di martino oddio l'hai distrutto l'hai distrutto l'hai distrutto mamma mia il padre è stata la mia salvezza Il pad è stata la mia salvezza Sì E beh Guardate la safe C'è anche uno ripiazzato Non so Non so Questa mitraglietta Qua E quando Entri nel fuoco Di questa mitraglietta Ti c'è E vieni squagliato Di brutto Sparano a velocità Indescrivibile No Non si vedo più Bello sto hide Bello Scherzo Devo imparare a essere giusta Sono rimasto Che contro 4 Sono 3 team 2v2v1 Appena push Pulito La play La play La play La play Mio dio 2v1 eh Mazze ne hai stavolta Dai però Fidi Ma 200 Mio c'entro 9 build 8 build Mamma mia GG Ma Mio c'entro Hai tutti i mazzi del mondo Dai che tuo mangialo Se siete bastardo Dì Mio c'entrano Mio c'entrano Mio c'entrano Mio c'entrano Ma è da oggi che sono demoni, te lo senti Questo qua è la tuffica